Malɛ kɛ run waŋ ɣän ci Brown Bol kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaap bäŋuan ɛmɛ bia rɔɔdun pal piny kɛ ɣöö tëëkɛ ti bia liŋ ti bä la̱t yɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 7 kä pay rɛwdɛ ruɔ̱n 2023. Ɛn ma thiecä dee ka̱m yɛ yɛn ji̱ Southern Sudanese diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ ɣöö gaat tëë pan tëë ca ɣääc ɛ cuäär ɛ mi̱eth. I̱ we are protest against the US decisions against them. Banɛ kɛ pälikä. Kɛ ɣöö kɛn kui̱c kɛn mi lät kɛnɛ. Ɛ mi la cɔal kɛ conspiracy, ci US government ɛ jiök already ɣöö cɔal ɛ conspiracy ɛ mëë ca la̱t pan. Kɛ ɣöö ci kɛn kɛ wä attack mäni journalist. Cɔal ɛ conspiracy nɛy tin lät jɛ ka wi̱c kɛ ɣöö kɛn gaat tɔ̱ kɛ kɛn future South Sudan. Tin kualɛ wä ɣääc ɛ kɛn cuäär tin da̱k kɛ wec. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti dee läŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ ɛ dhɔrun gɔaaɛ kɛ lo̱k yɛnɛ. I̱ ɛ cieŋ a gɔaa kä lo̱k yɛnɛ. Ɛŋu kɛn liɛl yɛn ku ben wi̱i̱ car pan bikɛ ben protest kɛ youth kɛɛl kä bikɛ ben ruac. Mɔ wä kɛ nööŋni gaat ti tiɛɛni tin ku la future. Kɛ ɣöö gaat tɔ̱ ŋäc kɛn ŋuk kä politic. Kä gaŋkɛ ni kɛ piny ciëëni jiökɛ ni kɛ inɛ mɛ nɛnɛ ca kɛ mislead kɛ dɔr. Ci dholi cikɛ confuse lɛ kɛn ɛ gui̱cni ɣöö kɛn ti la̱t kɛ kɛ thuɔɔk kä cikɛ thuɔɔk. Well, ci American government cɛ consider ɣöö cɔal ɛ conspiracy. Ji̱kɛ tin ba lel yɛn ŋuɔth ka thi̱n kɔn banɛ kɛ pälikä kɛn gaat tɔ̱tɔ̱ ciɛ dueriɛn thilɛ mi ca lɛl kɛn ca moc ni kɛ kɛ yio̱w i̱ wiaa wi̱i̱ caarä. Ɛ mi cɔal i̱ conspiracy in political, ɛ mi cɔal i̱ the destructive of the leadership kiɛ government. Ɛn jɛ ɛnɔ mi luni ɣöö kɔn banɛ ŋa̱c ni̱n dɔ banɛ kɛ pälikä kɛn gaat diaal ni ci wä wi̱i̱ caarä ni̱n nɔnɔ. Ɛ jɛn message in guur ɣöö bä ka̱m yɛ nyi Southern Sudanese diaal around the world tin te against kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ idiot Taban Deng Gai. Ɛn jɛ ɛnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn cia ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn ji̱ Jubɛ cikɛ dual kɛ kɔn. Kɛ ɣöö dual ɛn ci dual kɛ kɛ kɔn ɛ dual mi jiääk. Kä dual pan lat kɛn i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ ci i̱ bi ɣɔw thil two army. Kɛ ɣöö yɛn ŋäc yɛn ɛ ka̱l yɛl yɛn ŋɔth ɛ gɔaa gat kɔn kɛ pay 7 kɛ 2016 cikɛ lac lac jiääk. A yɛ lac kɛ di̱t. Damn. Kɛn a lac gat ɛ cikɛ lac ɛ gɔaa ɛ ɣöö guic kɛn nɛn tämɛ ko̱r ɛ jak ɛmɛ. Bi ɛ kui̱c ni yɔ̱ŋ mi yɔ̱ŋ ɛ la wee ɛ yɔ̱ŋ kiɛɛr ɛ bi ɛ kui̱c ni yɔ̱ŋ ɛ cuɔp South Sudan ɛmɛ. Locdan jɔk ɛmɛ ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö nɛmɛ cɛ bi lɛ cɛ kɛ duŋ 2016. Ɛ one way traffic. Mi bi ci Brown Bol tetdɛ cuɔt liɛl gar kɛl kä kɛn da̱ŋ rɛw Taban kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö tëëkɛ cuɔt. Ɛ tämɛ dualkɛ wä kɛn kumɛ wä kɛn mediator jiök nɛnɛ bi ɣɔw thil two army. A two army ni mɔ ci na bi ruac jɔɔdɛ. Okay, kä ŋu ku la 2015 peace agreement mi ku na lɛ loc thi̱n ɛ tämɛ. Rehabilitation mɛ wä loc na thi̱n ɛ ŋu ciɛ duŋ 2015 ku thilɛ duɔl mi ji̱ di̱t mi wa dol jɛ. Ɛ jɔk ko̱r ɛ wal kɛ tëë cia yar ɛ yɛn. Ɛ tämɛ cikɛ dual kɛ dual mi jiääk ɛn tämɛn. Ɛ la ɣöö kɛn thilɛ two army na ruac jɛ ɛn tämɛ. Ɔ mi thilɛ two army, what shall we do? Wä nɛy mal ciöknikun. Wä nɛy ja̱l mua̱a̱l kɛ wec mi la wecda. Laŋkɛ yɛ yɛ wecdun gɔaa cia nhɔk dee wul pak ca yɛ kulɛ sanction i̱di. Ɛn jɛ ɛnɔ. So gat i̱ cikɛ dual to the maximum. Ɛ jɛ ruac ɛnan go̱o̱r ɛ bä lar yɛ wä. But mi thilɛ two army ɛŋu ku na la wä kä peace kɛ jɛ mɔ ɛŋu kua tuŋ 2015 la luɔc jɔk ɛ jɔk a liɛlun. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ɛn CDS of USA under the leadership of Michael Gai Chok Chok, member i̱ bikɛ tekɛ emergency fundraising party mi ba lɛl kä Des Moines kɛ ɣɔn 24 kä pay rɛw ɛmɛ. Emergency fundraising party mi banɛ lɛl kä Des Moines, Iowa. Kɛ jɛn ɣɔn 24 kä pay rɛw ɛmɛ. To boost the contribution in danɛ ti kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö dämɛ ci nɛy te lat kɛ lär na lär kä na cikɛ yio̱w yor piny. Ci ram ma duŋdɛ ŋun mɛn ca lar kɛ kui̱ emergency kä. But ci ŋuäni ɣöö banɛ mi la cɔal i̱ emergency contribution banɛ jɛ boost. Ba boost kɛ fundraising party mi ba lɛl ɛ kɛ ɣɔn 24. Kanɛ i̱ schedule i̱ wen, but yɛn Nuääri diaal ca yɛ invited ɛ ɣöö bia ben. Dɔ̱ŋ dee ram ma duŋdɛ kum ben yuɔr piny thi̱n. Mi cɛ pak ci $100 mɛn ca require ɛ leadership duŋ NCDS kɛ emergency contribution mi ciɛ yuɔr piny. On 24 kä Des Moines kä pay rɛw ɛmɛ mɛ te kɔn thi̱n. Bi Nuer Community Development Services member bikɛ tekɛ emergency fundraising party mi ba lɛl kä Des Moines, Iowa. Ɛn jɛn ɛmɔ. Ɛ tämɛ Jikäny community under the leadership of Dakwal Mayang. Bɛ tekɛ fundraising party mi ba lɛl kɛ March 3rd kɛ pay ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn, cäŋ kä diɔ̱k kä pay ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Jikäny community kä United States of America under the leadership of Dakwal Mayang. Bɛ tekɛ fundraising party kɛ cäŋ kä diɔ̱k kä pay diɔ̱k dhɔr mi la cɔal kɛ Mankato, Minnesota. Mankato, Minnesota, the Jikäny community. The Jikäny community in the United States of America, under the chairman, the leadership of Dak Wäl Mayɔaŋ, bɛ tekɛ fundraising party kɛ cäŋ kä 3 kä pay 3, 2018, dhɔr la cɔal kɛ Mankato, Minnesota. Ɛ jɛn ɛmɔ. Mɛn dɔ̱diɛn, Akobo Community Association, Akobo Community Association under the chairman Luel Mabor. Akobo Community under the leadership of Luel Mabor bɛ tekɛ fundraising party bä kɛ cäŋ kä 3 kä pay 3, dhɔr la cɔal kɛ Omaha, Nebraska. Akobo Community kiɛ Akobo County, but ɛ jɛn Akobo Community under the leadership of Luel Mabor bɛ tekɛ fundraising party mɔ ba puɔt kɛ cäŋ kä 3 kä pay 3, 2018, dhɔr mi la cɔal kɛ Omaha, Nebraska. Lɔw Nuɔɔr diaal tin te kä Akobo, Nuɔɔri diaal tin te rɛy cieŋ la cɔal i̱ Midwest ɔ, thuk tecni kɔn diaal ca kɔn invited ɛ wä banɛ ben thi̱n, banɛ thuk duëël mi la cɔal i̱ Akobo Community. Banɛ jɛ wä moc kɛ yio̱w, ɛn jɛn ɛmɔ. Ɛn bä nɛy da̱ŋ rɛw bäkɛ lar tɛ̈th lɔaac. Kɛ ɣöö ci kɛn Naath International Radio ci kɛn ɛ yuɔr yio̱w, nɛy da̱ŋ rɛw bäkɛ lar tɛ̈th lɔaac kä bäkɛ kä Australia. Dämaar Simon Yurdaaŋ cɛ yio̱w kɛ yuɔr piny kä Naath International Radio America. Thank you very much. Simon Yurdaaŋ, yɛn a nɛn kä live, ram kɛl mi very hero man, mi fight harder against the leadership of Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Taban Nyɛkek, ɛn jɛn ɔ. Simon Yurdaaŋ cɛ yio̱w kɛ yuɔr piny kä Naath International Radio America. Ɛn bä Nyawut kɛ mi di̱i̱t, Nyawut kɛ mi di̱i̱t mi ŋäc kɔn mi general, mi the former, the founder father. Nyawut kɛ mi di̱i̱t mi cɔal i̱ William Nyuɔn Bany, ni thi̱ji̱n William Nyuɔn Bany. Cɛ yio̱w kɛ yuɔr piny kä Naath International Radio America. Nyawut kɛ mi di̱i̱t mi cɔal i̱ William Nyuɔn Bany. Mëëdan William Nyuɔn Bany kɛnɛ wi̱i̱ mi la yual i̱ duëël yiëc lɛ kɛ naan näk kɛ tok dhɔr mi la cɔal kɛ Jiŋmiir. Gua̱a̱th naan ɛ kukɛ muɔ̱ɔ̱ŋ yɔ bɛ jiök ma duëël yiëc ɛ ma ber ben ma bɛ lät ni ɛ ko̱r Kuac Lual Thuan, däk yɛn ɛ di̱i̱n Kuac Lual Thuan. Cɛ wee Gat Bany kɛ yɛn nɛn. Ji̱n mëë wä nɛy wä ben kuɔn ji̱ mat tuuc kɛ yuanydɛ kɛɛli kɛ ŋu. Cuɔpdɛ thaar rɛɛk ɛn gua̱a̱th naan min ɛ kɔn kun nɛy a. Min ɛ kɔn kun nɛy kɛn däŋ lɛ jɛ laap la approach nɛn kun nɛy kɛ lɛ ŋäthi kɛn ɛnɛ cɛ wee cuɛ nɛy yɔt tharuk. Cɛ wee Gat Bany wä wi̱i̱ yɔ buay a fak kun nɛy wäär la ban ni kä guenyɛ cu Nyuɔn Bany wee. Cɛ wä ga lɛy lual la ga la tɔk dɔl ga dɔl lia. Cɛ wee ci wee di ma. Ci wee di dui̱r yɛ cɛ wee. Gat Bany thilɛ mi cä lar. Lar ni wee kɔn ci nɛy te riɛk kɔn kɔmɔndɔr ni ti̱ti̱. A lo̱ mɛn kɔ dham kɔ kɛ wä ruath kɔ. Dee raal ɛ cuɔn rɔɔdɛ jiɛ ciek kɛ la wä dee raal ɛ cuɔn rɔɔdɛ jiɛ ciek kɛ muni kɛ kɛɛl. Kɛ to̱ŋ derɛ ku la wee lipɛ lipɛ dhomɛ bä bɛl. Cu Nyuɔn Bany nyɔŋ jɛ mi tɔŋ jɛ kɛ tɔk. Ɛ jɛn Nyawut ɛ mi di̱i̱t, we miss Nyuɔn Bany so much. Kɛ ɣöö mi tëë tëë kɛ Gat Bany Macar mi tëë tëë kɛ. Derɛ te mi derɛ luɔ̱ŋ dhɔran ɛmɛ. Cäŋ ni mi ci ŋuak jiäkä dee Nyuɔn Bany duɔ luɔ̱ŋ. Thilɛ mi dee pakä ci Gat Bany luɔ̱ŋ. Nyawut ɛ mi di̱i̱t mi cɔal i̱ William Nyuɔn Bany, mi cɔal i̱ thi̱ji̱n William Nyuɔn Bany. Cɛ yio̱o̱kɛ yuɔr piny kä Naath International Radio America. Payɛ luny jɔk kä Africa cɛ ciɛ mani wä guil kä cɛ wee cän bi pakä Naath International Radio America. Kɛ ɣöö min cɛ wä nɛn kä Naath International Radio America piny thɔŋ mi ɛ jɛn ɛ tiɛt ɛ cuɛt. Ca television ni diaal päl kɛ guecdɛ. The Naath International Radio America, under the leadership of Cuba Ron Bull, to the short. Ɛ ɣän Cuba Ron Bull kä Naath International Radio America, here in USA.